Gingy, ano ayaw mo? Sige, wag na, Gingy. Ang ganda nito. Pi makes it all better. Oversized cotton super press ko mga sis. Sarap isuot. Wala bang mahilig dyan sa mga t-shirt na mga oversized? XL ulit. XL, large XL to double XL mga mi. Ganda oh. 250. Mine 14. Mine 14. Pwede nyo itong paputulan. Para maging drop shoulder. 14, 250. Ganda nito. Sampay ko na lang. Next, red. Red. Ano to ha? Knitted. Crochet ang lining. Ang ganda oh. Wine red. Medium, maluwag eh. Size medium, ganda. Medium to semi-large. 250, mine 1.8. Mine 1.8, 250, mine 1.8, 250. Medium to semi-large, 1.8, 250, 1.8, 250. Medium up to semi-large. Pamay ng 1.8. Sis Bam, look, Jen, yours. Ang ganda, oh. Sea Wave, crop shirt. Uy, nag-up lang siya. Ay, hindi ka pala nag-mine. Akala ko nag-mine ka. Ash blue. 1.8, sis Eliza. Ang ganda nito, mga sis. 1.8, sis Bam Eliza. Late ka, sis Luke. Akala ko nag-mine ka na kanina. Oh, large, crop shirt. Ganda. Medium to large, mine 08, 250. Mine 08, 250. Pa-mine 08. Medium to large, code 08, 250. Ganda oh.